Turamuwanda kavuga uriteguye gukorana n'aba amwita ko bateye igihugu cye. Yagize ati ndavuga ibiganiro n'itumwa z'abashotoranyi ndetse bagera ku meza y'ibiganiro bazanye inyungu z'ubashotoye. Ibyo rero ndavuga ko igihe cyose nzaba nkiribona bo bizabaho, kerekana ibanyicyo ntibizabaho kuko ibi niyo mpamvu duhora muri ibi bibazo. Tshisekedi yakomeje kubwira abanyekongo yasanze mu Bubiligi ko amagambo yavuze ashaka amahoro, yagiraga ngo agaragarize amahanga ko ari umunyamahoro. Mu banzi b'u Rwanda bimworohera gukorana nabo n'umutwe wa FDLR. Kuri ubu wahawe umwanya w'imbere mu ngabo za FARDC ndetse no kuwurandura burundu bikaba bivugwa mu magambo gusa, ariko kubishyira mu bikorwa bikaba ibibazo. Kuvuga ko atazigera aganira n'umutwe wa M23 ashinja gufasha u Rwanda bisobanuye ko yanze gukemura ibibazo byawe iteye guharanira uburenganzira birimo ibihumbi amagana y'abanyakongo bambuwe uburenganzira ku gihugu cyabo, bakaba barahindutse impunzi. Ikindi kandi imvugo z'urwango ubwicanyi bukazwa na FDLR yacengeje ingengabitekerezo muri icyo gihugu, ikabikomeje no gukwira mu karere kose. Tshisekedi yakomeje kubwira abanyekongo yasanze mu Bubiligi ko amagambo yavuze ashaka amahoro, yagiraga ngo agaragarize amahanga ko ari umunyamahoro. Mu banzi b'u Rwanda bimworohera gukorana nabo n'umutwe wa FDLR. Kuri ubu wahawe umwanya w'imbere mu ngabo za FARDC ndetse no kuwurandura burundu bikaba bivugwa mu magambo gusa, ariko kubishyira mu bikorwa bikaba ibibazo. Kuvuga ko atazigera aganira n'umutwe wa M23 abona umutwe wa abona umutwe wahawe umwanya w'imbere mu ngabo za FARDC ndetse no kuwurandura burundu bikaba bivugwa mu magambo gusa, ariko kubishyira mu banzi b'u Rwanda bimworohera gukorana nabo n'umutwe wa FDLR. Kuri ubu wahawe umwanya w'imbere mu ngabo za FARDC ndetse no kuwurandura burundu bikaba bivugwa mu magambo gusa, ariko kubishyira mu bikorwa bikaba ibibazo. Kuvuga ko atazigera aganira n'umutwe wa M23 ashinja gufasha u Rwanda bisobanuye ko yanze gukemura ibibazo byawe iteye guharanira uburenganzira birimo ibihumbi amagana y'abanyakongo bambuwe uburenganzira ku gihugu cyabo, ubu bakaba barahindutse impunzi. Ikindi kandi imvugo z'urwango ubwicanyi bukazwa na FDLR yacengeje ingengabitekerezo muri icyo gihugu, ikaba ikomeje no gukwira mu karere kose. Irimo ibihumbi amagana y'abanyekongo bambuwe uburenganzira ku gihugu cyabo, ubu bakaba barahindutse impunzi. Ikindi kandi imvugo z'urwango ubwicanyi bukazwa na FDLR yacengeje ingengabitekerezo muri icyo gihugu, ikaba ikomeje no gukwira mu karere kose.